Malawi Camera. Yai activist wano Cliff Chinyama obwera ndi utenga kuti dzulo pamene anang'aulula nyamatazi kwanje kwapanga expose kwa ulula kuti chichitika ndi chani akuti walandira ma phone call kuchokera kwa nyamatazi kwanjewo amene amuuza kuti athana naye ndi nkhani yonse ndi mono wake kuti ngomusiya ailongosole. Guys, thank you so much. Dziko la democracy. Mwasura bwanji amalawi anzanga kuna kulikose komwe muli. Ndikukhulupirira ali mama wani na tulusa video yokuzana ndi anyamata azikwanje. Nkhani ndionena kuti ndalandira mafoni ondiopseza kuti athana nane. Ndiye wani mwina chomwe ndinganene ngati pali kuthana kwa person ndimakhala kuti longo omwe kuno pena pali ponse titha kumana mutakhala kuti mundisakasaka mundipeza koma ine sindingalephere kunena chilungamo. Wani mwa anyamata amene mumanena kuti muli gulu la anthu azikwanje omwewonso ndi anyamata kuti timacheza nawo sikuti sukapena paliso zinthu zobisa omwewo samatenga ngani nkutirani kodi nkutipasa achimwendo banda mwina chomwe ndingathe kukuwuzani mukamapanga plani muziwe kuti mukupanga plani ndi anthu anyamata okuti anyamatawo amathaso kupucheza ndi anthu ena. Simukupanga ngati munthu wa skulu chifukwa munthu wa skulu akamapanga zinthu amatha kuona kuti kodi anyamata ndi kukambira nawo zinthuwa alibe kuthekerako kuti swatha kuuza anthu ena koma zikungowonekeratu kuti machitidwe anu aku MCP ni machitidwe aumbuli chifukwa simungakhale ndithu kukambirana ndi anyamata more than 200 nkumana ndi pamene popo pali chinsisi. Anyamata munawatuma kuti aziopseza chitetezo cha anthu amene angaganiza kuti apange mademo. Anyamata omwewo lero America yakupanani kunena kuti mukuyenera kuchitapo kanthu. Anyamata omwewo chifukwa ndi anyamata onena kuti iwowo amafuna chakudya cha lero chifukwa ngati mmayuza powapasa ndalama mmayuza powapasa ndalama ndi sizingavutenso kuti inu akuchoseni ndalama moti khulupirirani zonena kuti inu ndalama akuchosani ndithu kupanda kuti inu musawapase ndalama amene ajawo muyaluka chifukwa china chilichonse chomwe chingatani kuti chingatulutsa anyamata achi anthu achikhulupirira ndipo akaulula munthu amene anatuma anthu achitani kuti achikhulupirira. Moti achimwendo banda iniyo muli pampeni padziko pano moti chipani ya MCP chili pampeni kufuna kuti mukonze zinthu mwaononga zinthu. Lero muli kakasi atafuna ma 30 million wina aliyese ndi 30 million kamumanga anthu 200 mutha kupanga budget kumeneko kuti ndalama zingati koma iwo ora ufuna ma 30 million. Ma 30 million ora ora angangolowa kuti angolowa ku polisi amangidwe then azipasidwa mabero akupasani ma demand ilo ameneyo koma muyiwala kuti kudziko kunoko kuli bwalo la milandu mwina nkutheka achinyamata pamene mukuganiza za 30 million mwina nkutheka kuti akulimbikisaniso nikuna kuti simukafika pa court kapena pa court po akonzapo kale koma ine mene ndimayiziwira 30 million siningalole kuti ndikakhale mmanja mwa kapena ndikagwire ukaidi chifukwa zosalira za mulandu umatha kupezeka munthu olakwa kusogolo chimene chiso muchitani kuti muchilingalire. Zavuta kuinyodola basi zikungodikiratu inu anyamata azikwanje kunena kuti akakugwirani una kuti anatituma ndwakuti anthu amalawi aziwa chifukwa anthu akuziwa kuti ndi MCP zingotengera confirmation from iyo yani kuti pakamwa pano Lazarus yakwera nkhani ndi zimenezi. Anyamata 30 million ukanapatani kuti aulula anthu amene amatani kuti amatuma kale ni muziweso zomwe zinachitika kuchikangawa zija azabwera sopwera azafuna ndalama kwa inu
ukapanga chimo umakhala kapolo wa chimo. Chipani cha MCP ndi boma la Lazarus Chakwera panopa ndi akapolo a chimo. Akuyesesa kumaka muno ndi muno koma zinthu zikungobwera pa mbalambanda. Chimo limapasa ukapolo. Mtendere umasowa munthu akakhala kuti wapanga chimo. Chimo linachirika ku Chikangawa lijalo ndi ukapolo ndithu. Kuyesesa kunena kuti chimo mufufute zimenezi chakupanga create kagulu ka anyamata azikwanje more than 200. Lero America ikunena kuti sithandiza ngati anyamata amene wasatani kuti sagwidwa. Anyamata anthu akwaziwa anyamata azikwanje maina awo. Akwaziwa. Sizingatheke kuti mumange plan mukamange anthu ongokhala m'manyumba mwawo. Muli ma leader, ma group leader oziwika. Sizingatheke kukangomanga anthu ena kusiya ma group leader oziwika. Anthu adabwa pa Malawi pano. Mwapanika kwambiri. Zosalira zawo chimo ndi zimenezi. Ndema mori mugonze mpamene mukupitirira mufuna mukandiopyezeni. Ndifuna ndikuuzeni itu ineyo sinimachita mantha pa chilungamo. Sinimachita mantha pa chilungamo komanso ine sinimayenda mothawa mobisala chifukwa palibe chifukwa chomwe ine ndingabisalire. Ndimangodikira pa tsiku lokuti ineyo muzanditenge. Nanenso ndikavumbuluse machaputala. Chifukwa ndizikakupasani zinthu ndi umboni wake. Ndipo sindimachita manthaso ndikamalankhula chinthu. Chifukwa ndimadziwa kuti chomwe ndikulankhulacho ndili nacho umboni wake. Ndiye munthu amene afuna apanga against ineyo. Ndiye kuti just ingoyuzani polisiyo ndiyitanise kapena ibwerezani mange. Ikakhala ndiye mwina backdoor. Ndiye kuti zimene zonse zili ndi inuyo. Koma ndimadziwa kuti padziko pano palibe munthu wachani woti wamuyaya. Inuyonso mukudikira imfa yomwe. Ngati zili za backdoor kuti mmaganiza kuti amwe ndizungulira kuseli mkundipha kuti ndisiye kulankhula. Koma ngati kuti ndaphwanya lamulo ndiye kuti kuli bwino kundigwira kupita pa polisi. Umanena zakuti zako umboni wacho kuti ndiye mukazione inonso pano. Sinimakhalanso ndi manthalo pang'ono. Sinimanjenjemera. Ndipo musaganize zoti mafoni mwaimba achakuna kuti ndikapitiriza kapena ndikamapitiriza kuulula zinsisi muthana nane. Ndilipo. Ndimanena mwachimveke ndimakhala mulilongo. Anthu samandiona ndikuyenda. Sinimabisalaso nyumba zosatheka. Chifukwa ndikudziwa kuti Malawi ino ndi wathu. Mupitirirabe kukhala pa uchimo. Kapolo wa uchimo kufikira liti. Chomwe mukuwumirira inuyo kunena kuti mukonze zinthu mukhalebe pa mpando ndi ziti. Amalawi akuzunzika. Amalawi akukusasani. Zosadira zoti Amalawi akukusasani. Ndi machitidwe anu achani kuti azinthu. Kuti chita chilichonse chomwe mukuchita inuyo chikumakhala pa mbalambanda. Andi apapa pamene mungakhulupirire kuti anyamata azikwanja aja sikuti akuliona kuti boma ndi lofunika. Amangofunapo ndalama. N'chifukwa chakenso apapa akudimanda chani kuti akudimanda ndalama. Chifukwa akanakhala kuti zinthu zijamapita osatumidwa sipakanakhalanso kukambirana. Sipakanakhalanso kumunthu kupita kukamangidwa ajeni mukuti kumangidwa inu akenu kupitako kha 6 koloko. Munawira kwamugwira munthu 6 koloko by 8 koloko ali pa nyumba pake. Pali pakalipa pali chinthu. Chomwe akunena iwo kuti atha kuchiululacho. Chomwe akupangira iwo demand kuti akufuna ndalamacho. Inuyonso mukuopa chimenecho. Danulu kwaje ndikungoimba anamangidwa nkhani za water board. Anakagona. Koma azikwanje sangagoni chifukwa mukudziwa kuti pali chinthu chomwe iwo akuchita kuti akuchiziwa. Ndiye chinthu chochonso ife kuti kupangidwa m'mashare. Ndiye tikungodikira inu acho achitani kuti achiphulise ndiye tizambe kupasani maumboni ake. Ndine wachinyamata. Andikaguluka anyamata azikwanje. Kuti mukakafufuze bwinobwino kuti Cliff Nyama akuza mtima muziwa. Yesu sizingatheke kuchizikwanje kuchako kupezeka chisisi ne osachiziwa. Chifukwa mwaena mmene momoti kwaziwa.
tikakalaso kumbali kuti makati kuti kuti tikucheza kuteko pamene akukubusisani ndipo ndalama mkhulupirire Chimwendo Banda ndi ambuye anuwo ndalama iniyo ndithu mujeredwa ndithu komanso pa 16 September panopa simudani kuti simuwina koma langizo la ine kunena kuti ukamaonekera kwambiri kupanga ataki anthu ndi kumatema anthu zindikirana anyamatazi kwanje kuti boma limatani kodi limasintha boma limasintha Malawi Camera